gynharach yn y Rhyng-golympics, aeth Wrecsam i'r brig ar ôl y trampolin dodgeball. Ond efo un sialens ar ôl, mae yna obaith i'r 4 tîm ennill y gystadleuaeth. Ar gyfer y sialens ola, da ni wedi dod i Motor Safari yn Wrecsam i ddreifio ceir yn ddall. Yn gynta, y 2 gariad o Fangor, Cadi a Cai, sydd efo dipyn o brofiad mewn car efo'i gilydd. Hei, hei. Mae'n rili diamynedd a reit herciog yn y car. So, dwi'n fos fydd o, os da digon amynedd efo fi reid cyfarwyddiadau, fydd o'n oce, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, dwi'n eitha hyderus. Dwi'n meddwl hynny gyda'n onest. Gael sgwrs mae'n mynd, ie. 1, go! A ffwrdd â nhw! Mae'r rheola yn syml, y nifer mwyaf o laps o fewn yr amser sy'n ennill. Ond taro fflag, a maen nhw'n colli'n lap. Mae Cai yn un da, actually, a maen nhw'n gweithio dda efo'i gilydd, Cai a Cadi, so mae yna good chance. Dwi'n confident yn nhw. Be? Sgach chi'n refersio? Rydw i ffyn o domestic, dwi'n meddwl. Yn geidio chdi, Washi? Chwith, Cai, sori. Ffocio! Balyn, ymlaen. Dath y troi dde, na, dde. Meddai clwb. Ymlaen. Cai, pa'n gweithio? O, teg! Y syth ymlaen, Balyn, watcha. Reit i'r fe, rili fe. Ie, mae'n allan i gampen. Ydych chi'n gwneud syth ymlaen, oedden ni rhaid wedyn dde. Sut oedden nhw'n gymaint sydd dde, wedyn ni'n chwith, wedyn syth ymlaen? Ond ydych chi sleidio yn y mwt oedd yn mynd allan o'r ffordd yn doi? Bo. Ond ni jyst yn dweud lle oedd yn angen 2, dwi'n meddwl. 2 lap. O, ti'n ddechrau gweithio? O, cos o'ch chi'n ffocin reit, wedyn nhw'n syth i left, wedyn nhw'n mynd i reit, wedyn left, wedyn reit. Ond dyna o ti angen neud, dwi? Nesa, Chris a Kurt o Aberystwyth. Ewch ymlaen. Ar ffurf, mae chi yn anghofio bob tro i actually rhoi gyffeiriadau go iawn adau. So, wy'n gobeithio ni dwi'n anghofio y tro hyn. Fi ddim yn gallu dadle hynny chwaith. Na. A beth yw'r agosau mae Chris wedi dod i ddreifio'n ddall, tybod? Geri gyda'r hael yn rhysllygad. Ewch i'r chwith. Oh, they're going to beat everyone, hands down. Just cario ymlaen fel na, cymryd fel na. Na. Chwith. Guy's fantastic. Falle nôl. I'd say he's probably one of the better drivers here, if not the best. Wel, roedd Chris yn arfer bod yn ddreif ar ei Domino's Pizzas chi. Na pa mae'n gymryd awr i ddod o Fangor i Bystef. Mae'n dod amdano ni. They're not going to have any problems with miscommunication, I don't think. Ac nawr i'r chwith. Oh no, fe. I do actually dead for there. I want to be positive about this, but he is currently on minus laps. Boi'n cloud 9 roedd e. Boi'n syniad lle mae o. Dyma bod gymaint bod yn neud. Chwith. Na. We trusted you! You asshole! Siarad o'n meddwl fel roller coaster, yna di'n cadw. Boi'n stôn dach chi ben. Oedd yn llawer yn noddach nag roi'n yn disgwyl. Oedd gyfeiriadau yn iawn, ond o'n i'n just gobeithio bydd yn dweud, pa... Mae'n just anodd pan mae gyrwyr yn dall. Na di'r holl pwynt de Penrod. Nesa, Cardydd! Dwi'n ni'n licio cero, Aber, dwi'n meddwl. Rwy'n neck and neck drwy'r amser, dwi'n meddwl, so fydd o'n ddiddorol gweld beth sy'n digwydd. Hwn ydy'r un sy'n make or break. Make or break yn wir. Oherwydd bydd rhaid gael triffwynt yn y rownd yma mwyn cael unrhyw siawns o ennill y gystadleuaeth. What's that called? Ooh. Yeah, don't make sense. Yeah, you're one. Just throw it in there, Chwith. No, with the... Efo troi 30. Da ni'n edrych yn efo am wneud chi'n rili hawdd, ond dwi'n meddwl bod o'n fawr hawdd. Mae'n rili hawdd. Just cario mlaen yn syth wan. Syth yn chydig. Yn syth, as in... I'r dde chydig wan. I'r dde, actually i'r dde wan. I'r dde, wir wan. I'r chwith yn dyn. Yn dyn, meddai. I'r dde wan. I'r chwith. O, oce, iawn. Just back in ôl. Just back in ôl wan. Come on. Hyn ma reverse. Reit, i reverse yn just dos ymlaen. Dos ymlaen. We'll stop. Oh no! Da ni cael dim. Da ni di wneud yn rubbish. Da ni cael dim, dwi'n meddwl. Och di just dda... Oedd y boi yn drysu fi.
Oce, ti'n fe, o'n i'n ofnadwy anyway. Ond oedd y boi na'n drysu fi fed. Oedd yn mynd fel hyn. Yn ola, hogiau'r exam, Gwydion ac Aneurin. Aneurin yn calm presence. Yndi, mae'n calm. Calm presence. Ond, dim yn reit da'r cyfrwyddiadau chwaith, so dim yn siŵr. Dim ond nawn ni wneud yn da. Can I mind? Yo, left. Fuck me, oh my! Just try left. Dwi'n hapus efo un i fod yn honest hefyd. Yeah, can I mind? Go. Chwith! Mwyn ti dwa shit, cysiada. Left. Left, eto? Yeah. Hard left. Oh, fuck. Bloody hell. Slow start. Ond ie, mae'n neud progress da iawn. Dwi'n iawn? Ynddi, cadw angl yna. Dim bach. Ond di arfer efo blindfolding. Be ffwc o'n neud? Faint left yn hynny? Left, can I mind? Left. Hard left. Left, hard left. Straight down allan. Yeah, can I mind? Accelerator. Hard left. Okay, stop. Oedd cyfathrebu speeding really da. Bach off course yn dechrau, ond ydy hynna dim ond yn ei reid da. Ac efo un lap, mae'r exam yn cipio'r ail safle, sydd yn ddigon i wneud nhw'n bencampwyr y Rhyng-golympics. Competition agos iawn, doedd o'n llawer yn ni. So mae'n dau fach, da ni wedi tynnu drwad yn bencampwyr. Ond mae ail a trydydd hefyd yn cael medal. Ia, un medal gallu Rhan. Waw, os mae'n atbach yn Olympic gold yma. Dwi'n actually deud, cool. Ond dwi'n deud yn David. Dwi'n ymddiheuro'n gyflawn am bod mor crap gyda gyfeiriadau. Oedd o'n neis cyrraedd ar yr un ola. Consolation. Oedd o'n deud cyn cychwyn fod bach yn rhy confident ond deud sy'n ni'n ennill ond so dyn ni falch na. Ie, metal, da ni wedi cael memories. Da ni wedi cael gymaint o hwyl. Profiad yn newydd. Do. Come on, we forgive you. Dwi'n dathlu heno, dwi'n deall efo chydig o met, bod ni'n gyfarfod yn gyda'r yn dre heno, cael few pints yn gyda'r, ond dwi'n just on it, cael sesh. Fydd na Rhyng-golympics blwyddyn nesa? Na, dyma mewn. Sic. Adra.